Нарты кадджытӕ ныр бакӕсын уыдзӕн персайнаг ӕвзагыл. Тӕлмацгонд экземплярты равӕрдтой Ӕппӕтуӕрӕсеон паддзахадон фӕсарӕйнаг литературӕйы чиныгдоны. Видеобастдзинады фӕрцы презентацийы архайдтой Иран ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны наукӕйы минӕвӕрттӕ, уыимӕ хицауады уӕнгтӕ дӕр. Ирон адӕмы зонды суадон ӕмӕ цардайдӕн. 500 экземплярӕй Нарты кадджытӕ ныр уыдзӕн бакӕсӕн персайнаг ӕвзагыл. Йӕ тӕлмацыл иумӕйагӕй бакуыстой Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Ираны ахуыргӕндтӕ. Адӕмы размӕ рахастой Мӕскуыйы фӕсарӕйнаг литературӕйы ӕппӕтуӕрӕсеон паддзахадон библиотекӕйы. Мадзал кадджын уавӕры байгом кодтой Пысылмон Республикӕ Ираны ӕххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы Казем Джалали ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Джанайты Барис. Иран и Республику Северная Осетия, Алания связывает большая история, у нас очень много общего, у нас одна языковая группа и множество схожего у наших народов имеется. Я хотел бы отметить, что несколько лет назад в рамках большой конференции «Иран-Северный Кавказ», которая проходила на территории нашей республики, было достигнуто очень много договоренностей, соглашений. Это в области бизнеса, в области туризма, в области культуры, спорта, образования. Джанайты Барис 400 чиныджы балӕвар кодта Пысылмон республикӕйӕн. Уыдон ӕрвыст ӕрцӕудзысты сӕрмагонд уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм. 100 чиныджы та рахай кодта ирайнаг ӕвзагзонынад Ирыстоны парахат кӕнынӕн. Пысылмон республикӕйы минӕвар раарфӕ кодта, чиныгыл чи бакуыста, уыдонӕн. Это на самом деле мифология. Это эпос. Эпос. И это выражение эпосов и мифов, существующих в Северной Осетии. И мы знакомы с этим явлением. И вы знаете, что в персидской культуре и литературе у нас есть Шахнаме, книга царей. И там тоже есть эпосы, и они определяются, что за эпос. И там на самом деле есть превращается в некую человеческую и социальную ценность. Чиныджы рауагъды фӕдыл Дзӕуджыхъӕуы уыд фембӕлд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирайнаг культурӕ ӕмӕ фарси ӕвзаджы зонынады бӕстыхайы. Цӕгат Ирыстоны национ ахастдзинӕдты министр хӕсты рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Цуциты Аслан куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй нӕ Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Пысылмон республикӕйы ахуырадон-культурон бастдзинӕдтӕ фӕстаг рӕстӕг ӕнтыстджынӕй рӕзынц. Достаточно большая, непростая, интересная работа была проведена. С иранской стороны потрудились два переводчика, которые переводили. С нашей стороны были подобраны тексты, самые интересные, самые важные для понимания нартовского эпоса. В течение нескольких лет последних довольно интересные гуманитарные контакты имеются с Ираном, с научными, образовательными учреждениями Ирана. И вот это очередной такой шаг в развитии вот этих интересных культурных, гуманитарных контактов с Ираном. Официалон хай фӕстӕ библиотекӕйы ирайнаг традицион музыкалон къорд Аин уазджыты базонгӕ кодта сӕ националон культурӕимӕ. Республикӕйы цы паддзахадон программӕ ирон адӕмы националон культурӕйы райрӕзтыл кусынц, уымӕ гӕсгӕ фидӕны фӕнд кӕнынц ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кӕнын кадӕг Шахнаме. Иранимӕ академикон бастдзинӕдты райрӕзтыл архайы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет. Университеты наукон куысты проректор Туаты Берта адӕмы зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, абон ӕмгуыст кӕй кӕнынц Аламе Табатабайы номыл ӕмӕ Тегераны университеттимӕ. Ахуыргӕнӕндӕттӕ ӕдзух кӕрӕдзимӕ ӕрвитынц студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты. Калоты Дзерассӕ, Хъараты Маринӕ, Куыдзӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕртты.